Tras di cada sonrisa, tin un storia cu kisas nunca bo a pensa ni wak. Salud mental ta touch nos tur, nos famia, nos amigonan y nos mes. Nos ta den e temporada number 6 di documentario basa riba bida real. Un temporada eigenlijk cu hopi hende ta pendiente di dje, pasobra aki nan nos tin personanan cu ta batayando, sea parti adiccion of salud mental, ta conta nan storia. Kico tur nan a pasa den, unda nan ta awor aki nan y kico tur nan a haci pa yega eigenlijk na unda cu nan ta. Anto e aña aki nos tin di bisa nos tin tres episodio cu ta worde dedica completamente na salud mental. Dus e aña aki tur tres episodio ta tocante salud mental. Tres persona cu tabatin e curahe eigenlijk di para dilanti un camera pa konta nan storia, kiko tur nan a pasa aden, unda tur nan a bai pa yudansa, kiko tur nan a hasi, serka ken nan a haya sosten tambe di esaki. Dus tres persona ku eigenlijk kier eduká, inspirá e komunidat. Nos tin di bisa nan ta bai ta storianan hopi fuerte pa skucha, pero sigur storianan ku na final tin un lus. No, sigur nos por bisa nos tin Kylie Hernandez Cruz ku ta bai ta e promé episodio. Nos ta bai tin Shahaira Geerman tambe ku no ta un persona deskonosí eigenlijk den komunidat. I nos tin Verenuska Rincon. Kada un tin su storia, kada un tin su bataya. Tópikonan ku por spera ta borderline personality disorder, un tema ku hopi biaha nos no ta skucha hopi di dje. Nos tin tambe eigenlijk eating disorder, ku atrobe ta un otro tema ku bo no ta skucha hopi di dje aki na Aruba. I por ultimo nos tin tambe eigenlijk de historia di Shahaira Geerman, un mama, un profeshonal, ku tambe ta tin su batayanan personal, pero tambe huntu ku su yu, ku no ta un persona deskonosí kinan na Aruba, anto e lo bai konta kon el a balansá tur esakinan. Na mesun momento pa e ta un mama, un profesional, pero tomando tempo pa su mes tambe. Dus cada un storia ta bai ta impactante. Verenuska di e parti di eating disorder ta bai conta eigenlijk di unda esaki a bin, con el a cuminsa y kico tur el a haci riba e caminda pa recupera. Y por ultimo nos tin Kylie cu ta bai conta un tiki over di borderline tambe personality disorder y e mes un cos. Con esaki a cuminsa, kico tur el a haci, e momentonan mas scur eigenlijk di e enfermedat i pero atrobe na final tin e lus. Enton nos tin tres episodio ku ta kuminsá dia un di òktober, dus mañan djaranson ta e promé episodio, dia ocho di òktober tin e di dos i dia diesinku di òktober ta e último. Tur lo ta nuebe or di anochi. Por wak esaki riba e plataforma di fada mes, Fada Aruba, i bintikuater ora tambe lo ta pasando esaki. Nos tin diferente otro plataforma tambe ku lo ta pasando nan. Sigur nos ta invita tur tur persona pa wak e dokumentarionan aki. E ta un parti di informashon naturalmente, ser rekonosí ku diferente enfermedat, pero tambe algu ku por inspirá abo, un ser kerí ku ta batayando. Skucha storianan hopi detayá, personanan ku ta kontando loke nan a pasa den pa por yuda un otro persona. Sintonisá e Facebook page di Fada Aruba. Einan nos ta bai duna tur e trailernan, tur e informashon unda tur bo por wak esaki. E promé ta mañan. Un di òktober, nuebe or di anochi, Facebook page Fada Aruba, 24 ora su pagina tambe lo tin esaki y diferente otro plataforma. Na un punto ku mi no ta ta kier ta mas na mundu, pasobra mi ta ta sinti ku mi no ta pertenesé kinan.